Mae gennym ni lawer i'w drafod. Oes, oes, oes. Llawer, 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 trafod, trafod, trafod. Dyw rai o'r bobl ddim yn talu renti. Beth? Aniolchgar! Annymunol o aniolchgar! Anghredadwy o annymunol o aniolchgar! Annerbyniol o anghredadwy o annymunol o aniolchgar! Anwaraidd o annerbyniol o anghredadwy o annymunol o aniolchgar! You see? And we've got loads of words. As many as we need, all sorts of different words. And everybody uses words. Yes! So we'll make a shop selling words. And people will come and buy all sorts of different words. And we'll get rich. Very, very rich. Wyddost di be sy gan y dewin doeth yn ei storfa o fêl? O, wel, doedd ganddo fo ddim lot o fêl, mi wn i hyn. O, gynnig arni! Wn i ddim. Mirsan! Wow! Ah! Mae ganddo fo bot o aur! Be ddeudais di? Mae gan y dewin doeth bot o aur! Pwy sy'n deud? O fo ei hun ddudodd wrtha i! Rhif 2, be dach chi'n dweud? O, rydyn ni'n brysur iawn, Rala Rwdins! Tom Siôn, Catty is a little boy, eh? Kissy, kissy. You owe me money for the rent. Leave Mam alone, you piggy mochyn. Piggy mochyn! Now listen here, good boy. Any more nonsense from you, and I will throw you both out of this lovely little cottage, and I'll send you both to jail. The stories are blowing in the wind. There's some. Some here.